Ikaze kuri mwebwe mudahwema gukurikirana amakuru yacu umunsi ku munsi. Uyu ni wa mwanya tubagezaho amakuru agezweho hirya no hino mu bice bitandukanye. Uyu munsi turibanda ku makuru avugwa muri Congo. Ingabo za Tanzania ubu tuvugana nazo zikaba ziyunze ku ngabo za SADC, bakaba bohereje ingabo nyinshi cyane muri Congo kugira zifashe ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo kurwanya umutwe wa M23. Ni ingabo zaje mu butumwa bw'amahoro bwa SADC. Izi ngabo ziturutse muri Tanzania zikaba zimaze gusesekara ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Goma. Ni ingabo zije kwiyunga ku ngabo z'umuryango w'ubukungu bwa Afurika y'Amajyepfo SADC mu rwego rwo kurwanya umutwe wa M23 ngo bawuhashe burundu. Itsinda ry'ingabo za Tanzania zageze i Goma ni mu buryo bwo kubahiriza amasezerano Leta Yunze Ubumwe ya Tanzania yagiranye na Leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Umuryango bahuriyeho w'ubukungu bwa Afurika y'Amajyepfo SADC zije kunganira izindi zari zihasanzwe z'ibihugu bitandukanye aribyo Afurika y'Epfo, Malawi ndetse n'u Burundi. Aya ni amasezerano y'ubufatanye hagati y'ibihugu bigize SADC mu buryo bw'ubufatanye mu ntambara. Arimo ingingo ivuga ko igihe igihugu kimwe muri byo cyagira umwanzi ugitera, ibindi bihugu bigomba kuza kugitabara kugira ngo kibashe guhasha umwanzi waba wagiteye. Gusa nk'uko tubizi n'ubundi Tanzania ibarizwa mu muryango wa Afurika y'Uburasirazuba. Ibyo M23 ivuga ko niba ingabo zituruka muri Afurika y'Uburasirazuba nazo zitangiye koherezwa, ko ari umugambi mubi wo kubangamira amasezerano bagiranye na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, y'u Rwanda, Bujumbura ndetse na Nairobi. Kw'ibyo badashobora kuzabyihanganira namba. Kwibi ari ugutera ingabo mu bitugu ingabo za Congo mu gukomeza ubwicanyi zikomeje gukorera abasivile b'inzirakarengane. Kandi twabibutsa ko hari ingabo zari ziri muri Kivu y'Amajyaruguru n'ubundi z'u Burundi ku masezerano Leta ya Congo yagiranye na Leta ya Gitega mu buryo bwo bwihishwa, mu buryo bwo guhangana n'umutwe wa M23 nubwo naho bari bawugeze. Si izi ngabo gusa kuko n'ubundi hari hasanzwe ihuriro ry'inyeshyamba zishize hamwe zikita Wazalendo, nazo zikomeje gufatanya n'ingabo za FARDC ndetse na FDLR, Nyatura n'indi mitwe yishize hamwe kugira ngo irwanye umutwe wa M23. Nubwo byose ariko bikorwa, haza ingabo zo mu bihugu bitandukanye hirya no hino ndetse na FDLR bafatanyije na FARDC. M23 ikomeje kubakubita inshuro kuko mu bitero byose bahora bagaba M23 niyisubira inyuma, ahubwo ihora ibasubiza inyuma shishitabona. Gusa nubwo iyi migwano ikomeje, abaturage bo mu duce intambara ziri kuberamo nibo bafite ibibazo bikomeye kuko bakomeje gupfa umusubirizo. Dore nk'aho muri santere ya Mweso ubushize amakuru twabagejejeho hari hapfuye abaturage 20, abandi 27 barakomereka bazize imigwano ya M23 ndetse n'ingabo za Congo. Abasesenguzi mu by'umutekano bakaba bakomeje kuvuga ko Congo idashobora kubona umutekano usesuye mu gihe bakibifata nka ntibindeba, kandi n'izo ngabo biyambaza zo mu mahanga nazo ntizishobore kubafasha kwirukana inyeshyamba kuko ntibyashoboka ni Leta ya Congo ikifashisha inyeshyamba ubwazo ngo zibafashe kurwanya izindi nyeshyamba. Icyo gihe ntabwo amahoro ashobora kuboneka. Ibi nibyo dukesha impuguke mu bya politike ndetse n'umutekano mu biyaga bigari. Turabibutsa gukora subscribe, share ndetse na comment, mukibuka no gukora kukazogera kugira amakuru nk'aya ayabageraho 5 kuri 5 update.